Atsɛɔ mi Raymond Ntoana Tetteh. Miji sɛinɔtalɔ yɛ Ashiedu Kpokpoi Sub-Region. Wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni ka wɔhiɛ akɛ shi ŋmɛnɛ otsi lɛ, Ga baagba kɔŋ. Ni ni Ga baagba kɔŋ, wɔyei pii baaba ni amɛbakwɛ wɔkusum ni wɔfeɔ. Esa ni wɔta shi ni abana wɔ kɛ fɔŋ. Wɔsusu wɔkɛ Ga Maŋtsɛ miitsa yaa, koni ŋmɛnɛ wɔkwɛ ni wɔsaa Ga fɛɛ ni Ga atse. Wɔkusum ni wɔbaafee lɛ, wɔmiibi mɔ fɛɛ mɔ ni amɛje kpo, koni amɛkɛ amɛhe awo mli, koni amɛwa, ni wɔkɛtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, ni Ga afee fɛo eha wɔ fɛɛ. Mashi wɔ fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbiɛ wɔyɔɔ. Ni daa gbɔmɔ daa daa. Oshi lɛ, omaŋ fɛɛ ati ofainɛ. Wɔlɛ, nɔ ni wɔfee wɔle akɛ wɔha nyɛ bɔɔla. Bɔɔla ni wɔha nyɛ mɛi ni ba ni banu bɔɔla. Wɔkɛɛ nyɛkɛ nyɛbɔɔla akawo gɔta, akashwie skiti. Wɔ daa, kɛjɛ tsutsu ko lɛ, wɔkɛhɔ yɛ nyɔŋ ko mli lɛ, abasaa maŋ. Wɔfee lɛ akɛ wɔ daa hɔ, wɔmɛ nɔ, wɔfee lɛ daa hɔ. Bianɛ wɔkɛɛ everyday sanitation. He ni wɔnu jwɛ pɛ, so wɔkɛ samasama bii lɛ wɔfata. Wɔna afee ni mɛi ni feɔ fɔŋ kɛ muji lɛ, ni mla wɔ. Efee mi naakpɛɛ, ni wɔnyiɛ ni wɔya ni wɔbafee. Maŋbii lɛ tɛ. Wɔyakɛ. Esa ni akɛ tankansi aba. Ni abatsu. Wɔ tankansi bii amɛtsu. Shi amɛfã. Wɔ president kɛɛ wɔfee sanitation brigade. Akɛ wɔ akutso fɛɛ akutso lɛ, wɔyɛ mɛi ni mayi kɛ ni amɛtsu. Abawo wɔ yellow, red. Abaakadi amɛ, abaatsu amɛ. Wɔ, ni nitsumɔ ni wɔbaatsu lɛ. Mɛni lɛ wɔmiisaa maŋ. Kɛha wɔ afi ni wɔbaaye Hɔmɔwɔ Saturday ni ba. Kɛ aye Hɔmɔwɔ Saturday nɔ, afi street front. Carnival lɛ be ni ji wɔ Chale Wote Festival ni wɔfee. There will be a lot of activities yɛ biɛ nɛɛ kɛjɛ. Or there are, abe the following week. Ni yɔɔ gbɛjegbaa yɛ. Wɔkɛ amɛ, amɛyasɛɛ. Ni kɛ mɛi ajɛ maŋsɛɛ, ni aba ni amɛbiɛ, ni amɛba, amɛba.